Joi, o soi deventât tant che un che al va a cjapâ sù di Stât, un che al va a spiulâ i raspolons dopo de vendeme. No rivi a cjatâ di mangjâ nancje un rap, ni une flôr di fic che mi plasin tant. Il bon al è scomparît de tiere, no 'nd è un just di numar framieç dai oms. Ducj a tindin palissis par copâ, ognidun al smice di imbroiâ so fradi. Lis lôr mans a son puartadis a fâ mâl, par fâ ce che al va ben il sorestant al pratint. Il judiç al fâs sentence a sun di regai, e il grant al fevele seont la sô golate, seben che al fâs di dut par platâle. No stait a fidâsi dal prossim, no stait a crodi intal amì. Denant di chê che e duar dongje di te, viôt di no vierzi bocje. Parcè che il fi al svilane il pari, la fie e pete sù cuintri di sô mari, la brût cuintri di sô madone. E ognun al à par nemîs propri chei di cjase. Il miôr che al è li al è tant che un baraç, il plui just tant che une spine. E sta rivant la dì che a vignaran a cjatâju, cumò sì che a saran svergognâts. Jo però o alci i voi viers dal Signôr, mi fidi dal Signôr, gno Salvadôr, e il gno Diu mi scoltarà. No sta gjoldi masse, mê nemie, se o soi colade o tornarai a jevâ sù. Se o soi sentade tal scûr, il Signôr al è la mê lûs. La rabie dal Signôr jo o scuen sopuartâle, parcè che o ai pecjât cuintri di lui. Fin che nol varà contindude la mê cause e no mi varà fate justizie. Lui mi fasarà saltâ fûr inte lûs e o podarai viodi i siei spetacui. La mê nemie e viodarà e le cuvierzarà la vergogne, chê che mi dîs di un continuo: Dulà isal però po il Signôr to Diu? I miei voi le viodaran, in chê volte sarà tabiade come il pantan des stradis. Cuant che a tornaran a fâ sù lis tôs muris, in chê dì si slargjaran i tiei confins, in chê dì a rivaran di te de Assirie e dal Egjit, di Tir fintremai al flum, di mâr a mâr e di mont a mont. La tiere e deventerà un desert cun dute la sô int, come pae des lôr voris. Passi il to popul cu la tô mace, il trop de tô ereditât, che al vîf bandonât intun bosc, tal mieç dai prâts plui bogns, che a passonin in Basan e in Galaad, come dai timps di une volte. Come cuant che tu sês saltât fûr dal Egjit, fasinus viodi i tiei spetacui. I forescj a viodaran e a deventaran ros cun dute la lôr potence. Si puartaran la man su la bocje e lis lôr orelis a restaran stropadis. A lecaran il pulvin come il sarpint, come chei che si strissinin sore de tiere. A saltaran fûr des lôr scuindarolis trimant, scaturîts e spirtâts a muart denant di te. Cuâl isal un Diu come te che al perdone la colpe e al pare jù il pecjât, che nol reste inrabiât par simpri e invezit al à gust di vê bon cûr? Lui al varà ancjemò dûl di nô. Al pescjarà lis nestris colpis e al butarà tal gorc dal mâr ducj i nestris pecjâts. Viôt di jessi di peraule cun Jacop, manten il to bon volê cun Abram, come che tu ur âs zurât ai nestris vons, fin dai dîs plui lontans.